noi kam tina kuki chate hozo sin bon chaw win jingka pha phaltha November ni simsom lili wang hom ni Thursday ni khu in zong jingka thusu anangai kid huiti thusu ngai taw hiti phaltha November ni simsom le thum janhi wa channi Wednesday ni khu chun Kuki Students Organization KSO General Headquarters le ZSF chule SDSA in emergency joint meeting an neuvin thulu na phabep an se movie chuchi emergency meeting chu KSO General Headquarters Office Circuit House Bizang Khumuna an nei hin meeting chu pu sa sang vai phei President KSO General Headquarters in anlam ka hi Center for CRPF phone Ziribam gamkai sunga ta chapa village volunteer misom atha naw chungchang thu a meeting an nei we hin student body chumin CRPF ho chunga boycott aphun naw chungchang thu hole thina to ta chapa misom ho thilong ho chu mabana ipiloding hamti ho an sei ho movin thulu na phebep an se movie chuchi thulu na an sem ho chu hi le CRPF ho non cooperation kiti ki kom tu pilo hilding tia thupun ki bol chun thagum so ai macha bolo hilding CRPF ho to ki ho mat lo hilding CRPF ho to ki kom tu lo hilding CRPF ho ki ho pilo hilding izemtia CRPF ho to ki ho aki het do a hi le student body hon sangta got na kepiding chule CRPF hon aphat se to banga an bol ji ho normal duty abol ho lamli na gari thlai le ho check abol ji ho frisking abol ho le patrolling duty an bol ji ho chu abol thelo dio chule CRPF hon angai chat apoi mo ho zo sio su tan pi su hilding khapi su hilding vetsana tui khapi ding meiwa electric khapi ding nelecha supply hole adangdang ho zo si zong khapi su hilding chule CRPF ho ga na ki bol ho CRPF hon azui lo wa hile mabana panlading dan ho zong hungki sei khom kiding hitin thupon an bolu vi chukile CRPF ho omnaw mun ho a nawa sela boilo hila umsa lo hilding su boite ding thildang danga su boiding nele cha su boiding meiwa electric su boi pi ding le angai cha poimo ho zo si khapi su hilding hitin student body hon kilolna an neuvin chule district sunga CRPF ho wathang sa lo hilding chuchi CRPF ho dodalna na to okibol non corporation alo hin chi ne dinga kiloi khom na chum ho to ki thu a panla khom ding tin kilolna an neuvin chule an kilol naw bang chun zan hi ni thla lang chun hopi sunga mike mangchan khulang na samovin CRPF ho chu dukan bol ho koiman thilelo nele cha acho sa lo hilding hitin thupon an bol taw vi sukile zirbam gom kaya thina to ta chapa village volunteer misom ho thina chunga student body hon kilolna abol hola chun agang thepena chuchi chungchang thu a FIR bolding President Mar Student Association in thina to insung mi ho an holim piding chule joint student body hon chuchi CRPF ho chunga gana bol ho cho inpi hole CSO chum hon a head pi uwa atosot na ding uwa joint student body hon head sa na abolding utin kilolna an nei taw vi CRPF ho chunga student body hon gana abolut okilhon chun dukan bol hon adukan maila howin lekha na kita uvin CRPF ho thilalo ka chosa apu vetin anata do taw vi chukile thudang khat chun aseina Silchar Medical College and Hospital muna ta chapa village volunteer misom ho thilong postmortem examination boldinga ke pulut ta chapa ho thilong hol a thilong gup chu postmortem examination an sai tawin postmortem examination boldinga awat na lai village volunteer ho thilong li ho chu Ministry of Home Affairs in postmortem examination bolding apal poitin an bolta povin a hile Silchar Medical College and Hospital muna ki phinna sangta nomin thilong ho nei pida ovin postmortem examination bolchai sa ho henlang akibol lo lai ho hizong le boncha nei pida otawin postmortem examination ki bol lo lai ho chu Mizoram hilo le Meghalaya in ki bol tanti tien khutlang an samovin chule chumuna mipi ki phinna bol hon thilong nei pi do ka siwa Manipur Police thilong hinboi pi ho chu khatcha jing zong ka thla do lo hil diu hitin gina na bol vi postmortem examination aban bol bedding Ministry of Home Affairs in a khau vetia aseu to khilhon chun New Delhi khopia chuchi chungchang thu ho kan chin ding chun zale na ma dinga mitom ngai hon pan analau vin hile
Minister of Home Affairs in Postmortem Examination Bolding akalo hilo hidan thu ho head do an hitan chuchi do halung thim thu ta an ki chem chu mei hlei ho hidinga gingmo vien chule ta chapa village volunteer ho thilong li postmortem examination ki bo lo lai ho chu mei changa ki kap li hilova ki vo li tho hi zeuwa postmortem examination abol nom lo hi tin jong thu an ki thangin I chan ge ya chuchi thu ki thang chu di ding ham wang head hi pui postmortem examination aban bol betalova chule thilong ho ahin pe do nom lo pha do chun silchar muna chule asam gam sunga kuki chate ho zo sin silchar medical college and hospital maya chun ki pinnan sata an boluvin hile manipur police on mipi ki pin ho cho meithal ako khomu hidanin ki sein chuchi manipur police o chalo na ho chun mipi ho cho hata aso sang sa hi akiti zribam gam sunga galbol meithei thingnui mi khon agal bolu azom zinguvin zani ni thalam ni dan nga vel chun zribam gam kai sunga gal bol jing mei hlei thingnoi mi khon gal bolu na zom zinguvin zani ni thalam ni dan nga thin ding kon chun mei hlei thingnoi mi khon zairon khu sung chu avelin agabulu kiduvin phat som khat minute som ni tawang kuki khunga ho village volunteer ho to ni ki kap tu novin firing an thip kit tai chuchi thil so chun thina to le akitong kha koima wang anum poi akiti chule zan hi ni thalam ni dan thum vel chun mei hlei thingnoi mi khon ning thu khung chunglanga kuki ho chena gam sung ho jingphei area chu galakona mei thala an kap ki du hidanin thutlut akimui chumuna mei thal agin nung chun mei hlei lo kun hon alo kun namun ho na da thlawin thi zamin an zam che la la jing ve kiti Romai students RNSOM hon thu phon an bolova Tamenglong district le None district sunga cheng kuki ho chunga boycott an phodo naw chunga chun Nungba Area Village Authority Association NAVAA hon zanhi phalha November ni sim somle tumni khuma ma chun press release khat an sodo win NH37 highway a gari ki halha na sunga thimon chanwin phamosa anaw thu ho phongdo vi highway a thogum ki su ho mitham ho ki bulu na hole sumle pai hunama kilapi an ho zo se ka doda lovin government in sutia chon ho zo si chunga gotna sangta pi hen tin ngen zong na boluvi sule Nungba Area Village Authority Association hon seina wachun Milong CSO RNSOM hon namkhat chunga boycott aphun khumuwa nelecha thilelo ho zo si khapi na dinga thupu na bolu cho katosot povi aji su chuchi togun ho chun zalenam ki ka a ki het khil na thei kina na thei ding ho ahin thut kha ding a hi tin aphung do vi chule achi sa meini sim som ne gop sang ni le som ni le thum ni khwa UNC in thupon an bolo manipur gale tola milong hon pan pi tum nei loading samna bola panding ti athupon abolo chu ka chi piwin chukile Nungba Area Village Authority Association hon sebena wachan tulai hi chapang ho exam kun cha hitan hitobang phat lai ta a namkhat chunga boycott ki bol hi chapang ho lungel le chapang ho lungthim asu nat ding a hin ale khasim naw wa hata asu no phading hi tin jong thupon an boluvin Nungba area a namkhat chunga ga na ki bol namkhat chunga gi na ki bol ho nelecha thilelo ho khapi ding ki go ho cho Nungba Area Village Authority Association hon katosot puvi chuchi RNSOM hon ga na bol cho National Highway 37 irang kiti tuilang luidung akipat barak kiti tuilung hop sunga chi thathei loading hi tin jong aphung do tawvi chulem hon seina wachun ke ho het pi na le phatsanom lo hila khawai pu naugam sunga organization chum hole CSO chum hon gamkai sunga chamnale munna susithei ding thil ho abol thelo hilding o hitin phongdo tawvi chule Nungba Area Village Authority Association hon ase be na wachun hisitupi ho na salawa mimal henlang koi CSO hizongle achungwa go na sangta kipiding hitin gina na bol tawvi Kuki Chief Association Tosim Block Tamenglong District in Zong Zan hi chun thupun khat na boluvin National Highway thil su chu phamosa naw thu ho na phongdo win government in highway a boilo hila gari ho a hlai le sa na diwa nge na ni ki bol sa chu government in a boldo zo povin kuki cha ten tu chan ge in zong thilelo ho nele cha ho ka ki pole the hi lai wetin thupun an boluvi chule amon sebe na wachun mei hlei CSO hon zan hi phalha November ni sim somle thumni kho chun ziribam pan na in
Manipur chen naugam sunga total shutdown na phong do win ahin la National Highway ya thilelo po ho gari ho angai bangin jingka akipat chun anakitol jingovi RNSOM Milong student hon highway ya truck ki halha na chunga apot chet na evidence ma cham lo hilin kuki ho ingo ovin sutokit hon chun Kukite Boycott abol ovin RNSOM hon an to ucho apilin lo naw khat hitin Kuki Chief Association to sim block hon thupun an boluvi Sule Kuki Chief Association hon sebe na wachun thilsu khat sia nam khat thimo chanjinga ngo khum jinga zale nam ki ka a ki boi theina ding sim do sangin gamkai sunga thilsu ho cho to khoma seithla na nei ding go jo ding hitin an het sa uvi Sule ama hon sebe na wachun mopona nei hon highway phata a aven bit uwa thilsi so do theding ho zo se phata aven bit diungai hitin zong Kuki Chief Association in thupun an boluvi phat si le nidan si a Kukite do na pan la jing Kukite ning su jing Milong ho Senapati Milong ho kiloi khom na Senapati District Students Association SDSA tia kimin vo hon achi sa phalha November ni simsom ni khochun thupun an bolovin Senapati District sunga tule to a Kuki Police Officer ho zo se khel do hinadingin Milong hon Manipur Home Department hinga nge an bolovin Kuki Police Officer ho zo si chundo hi hen Senapati District sung hi adjustment bolin mangcha hi uvin District sunga kuna Police Officer ho hin chulud uvin lang chuchi Police Officer hon zong District mi hinawa phatchum na mu hen izem tiang nge na kibol ho na pomlou wa na samo na koiwa hi chi thu ho a boina sangta ahung thuna hi le Mona zo se ke hon kapulo hildiu hitin SDSA hon Home Department gi na boluvi Senapati District sunga Police Officer chundo dinga nge na bol ho cho Inspector Ginlian mang naulak Purul Police Station Inspector Johnson Swantak Tungzoi Police Station Inspector Lamin Thangwai Phei Phaibung Police Station Inspector Negolin Kipgen Senapati Police Station Lalun S Gangte Zuko Police Station Bilun Thangwai Phei SDPO Senapati Headquarter le Thangkuchon Haukip Additional SP Law and Order Holoi Hiuvi Jingka thuso hichan hin akichai tai thuso hin ngai hozo sin abon chawin ni khopha